kami sa gawas, malanay man nagdali. Yay! Kanang imit mo eh. Kanak mong gudayon. Daloob ka no? Carabao ice cream. Coffee man siya. Kami ice cream mo yan eh. Ay, 5? 5. 5 daw. Sa Cecilio. Uy. Ba? Grato mo yan. Gratom. Ay dili ko magpambot kay pag humaglan si hato na ko si Utip. Ikarga na ko yung gamit daan.